world. Kɔn nɛy diaal tekɛ Western world ci kɔn ben gööli kɛ run ti gööl. Nɛy tɛ ben kɛ nhiam before us ci nɛy lɛ ben guɔ̱ɔ̱r, we are the second group tɛ ben kɛ Western world. I land here 1995. Aw kɛ nɛy ben kɛ 1994, kɛ nɛy ben 1993, nɛy ben 1992. Jɛn wee ben kɛ now until now nɛy ŋuan wä kɛ ben whether ca resettlement ca ŋuɔk, it still take a lot of opportunity kä nɛy ti dɔ̱ŋ te an kɛ baŋ kiɛ bi gaat ku cɔl kiɛ ciekdu kiɛ cɔwdu. That's why people bek every month. Thil year mi dee mi pɔk kɛ ci na bɛ. Bi kɔn gööli jɛn the same mission. Mëë bek na ro̱o̱l mɛ, ci kɔn leny ni lia̱a̱. A search of education kɛnɛ job opportunity. Ɛ jɛn bi kɔn jɛ ro̱o̱l mɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n pɛrɛ kɛɛliw. Any corner of the world, the same. But ti leny kɛ ro̱o̱diɛn ɛ job opportunity kɛnɛ education. Yɛn the reason bi kɔn kɛ jɛ ci kɔn dhɔran ba̱ny piny ci kɔn ben kä Western world ci tha̱a̱ŋ nath wä wi̱i̱ ni guul. Mɛnɛ Africa too. Jɛn bek na ro̱o̱l mɛ bi na mëëdan kui̱ number nath jɛn a gaat tɔt. And then kɛ kɔr runi ci raan go̱o̱r bɛ tek gaat ji̱ ŋuan. We add a lot of children. Kɛn gaat tëë kualɛ dap kɛn tëë nööŋ kɛ bi cakɛ mat ku kɛn kɔn ti bol kɔn i̱ diaal nööŋ gaat. So that's the blessing kä Nuer community. Ɛn ta̱mɛ kɛn gaat kɛ kɔr runi after ci run wee wee ci gaat nɛy ti dit ci tha̱a̱ŋ in kuɛn. Ci tha̱a̱ŋ in kä mi gɔaa ci tha̱a̱ŋ in ti jɛ kɛn a lat. Kɛ kɔn run da̱ŋ dhieec dee ku la to be exactly more. Mi ci gaat kɔn dit and then gaat kɔn kɛn wä kɛ direction dɔ̱ŋ kɔn expect. Kä ca dee bɛ lɛ kɛ dee blame dee te kɔn community kiɛ parent ti nam kɛ gaat ti diɛp kɛ gaat. Ci gaat dit and then ci gaat na dhɔl thuk dueli ciëëni diaal. Ci gaat ni ti dit ci ŋuan. And then ti kɔn kɛ financial issue. Thil kɔn lɛ ti gɔw ti dee gaat kɔn bin kɛ kɛ ci kɔn dan kɛ piny. Guic kɔn kɛ bakɛ rɔmɔ welfare. Kɛ welfare take limitation. Ci kɔn gaat add, ci gaat ci ŋuan. And then ci gaat ko kɛn community kɛn gaat peace. Community kɔn ci kɔn kɛ tok, again disagreement after disagreement, gak after gak, meeting after meeting. Until now, thil kɛl mi ci rɔ lot kä Nuer community. Gua̱thni kɔn diaal kä Western world, kä United States, Canada, Australia, I mean Europe. Thil community ci develop 30 years later, it's still disagreement. Kudi, we don't know what we're doing. Ku if you don't know what you're doing, therefore community bi develop. Ku the fundamental meaning of community, ɛ kui̱ gan. Ɛ jɛn the fundamental meaning of community, ku ba gaat ba pi̱th thin. Gaat cakɛ pi̱th ci gaat ni dit, gaat pi̱th kɛ ŋot kɛ kuɛɛ. Mi ti gat kɛ 6 month, kɛ 1 year, kɛ more. Bakɛ nööŋ, bi kɛn community, bi kɛn bakɛ engage kɛ community, inɔ. Not kɛ kui̱ nɛn dit bi duɔl kɛn ciaŋ lät kɛn nyinkiɛn. It's all about children. Ku bakɛ brainwash kɛ community value. Mi ce̱tkɛ nɔ kɛn kɔn a la̱t. Kɛn gaat kɔn diaal ku ŋa̱t ku survive, ku raan survive. Ku ciö nɛnɛ ram ni yɛ cie mani kiɛ ca piɛth gɔaa. Ɛ wee ci nɛ ciɛ cakɛ jɛ, wi̱cdɛ kɛn lɔcdɛ. Jɛ mi jiɛk kɛn mi gɔaa cɛ kɛ cu ŋa̱c ɛ kuiy, bɛ cu peace, ku go̱o̱r bä rɔ la̱t kɛ kɛn ɔ bä duɔl kɔrkɛ. Yɛn ku gaat ni ŋuan survive, ciö kua rɔm cie mani, cie mani tekɛ kɛɛl rɔm gaat, no, no, not right. Ni gaat kulɛ gɔw ni kɛn sometime kɛ gaat single mother ni tin ca ba̱ny piny gua̱nikiɛn. Gaat ti kɛɛl gua̱nikiɛn ni manikiɛn sometime ci kɛn gɔw. Ku thil mi jiɛm guic kɛn ku gua̱nikiɛn thi̱n kɛn mandiɛn diɛ kɛn mi gɔaa. Kɛn gaat dɔ̱ŋ kula single ma, tin dɔ̱ŋ rɔm single mother i̱, gaat guic ran i̱ man, yɛn la kɛ rɔa ŋuan kɛ, kä ŋuan kɛ. Ol ni man ti gua̱n cɛ responsibility cɛ thɔɔl cɛ rɔɔdɛ woc. Ŋa̱t ɛmɛ bɛ cu cieŋ kɛ cu jɛ jiök man nɛ thil tetdɛ kɛl. And then wiaa duel gɔ̱rkä. Kɛn gaat gɔw ni kɛn kä community dan cikɛ succeed ku if mi cieŋ mi pi̱th rɛy cuc kɛ cuc kɛ sometime kä tikɛ bi rɛy. La ja la responsibility la ja kɛn la ja ji̱ riɛk tikɛ riɛk. And then mɛ tɔt ji̱ kam ji̱ more bi continue doing so. Kɛn gaat cikɛ peace cikɛ gɔw. They succeed, cikɛ lät, cikɛ lät, cikɛ duel gɔr, and then they go to school. And then they work, they have a family. Ɛn tämɛ kɔ mi nan cɛ destroy. Kɔ ci gaat thuk ti ni kɔn. Month after month, week after week, year after year. Ɛ jɛn kuɔny kɔn ni future kɔ al nɔŋ rol mɛ kiɛ dap kɛ rol kɔn nɛ bɛ kɛn kula a good future tomorrow. Mu na wä dit, mu na wä dit, mu na wä dit right now. Ci gaat ti kɛ thuk tet kɔn. Ca too much, ca na dial disappointed. But ŋa̱cni kɛl. Ala society mi cieŋ thi̱n kä kui̱ ta̱a̱ tekɛ jɛ. You are the problem. Society wecɛ ti thi̱n mi kui̱ ta̱a̱ tekɛ jɛ, kui̱ system ni, kui̱ political system tekɛ jɛ, kui̱ policy ni, kui̱ anything lat kɛ, kɛn understand, kɛn inɛn, kɛn ta̱a̱ lat kɛ na, nɛy rɔ kɛn inɛn. Nyuuth wi̱cdu kɛn in ŋuɔ̱t wi̱cdu kuɛ. Dee yi naŋ kɛ emotion, but kui̱ more detail. Di raan guiy rɛy kä waŋdɛ kɛ ciaŋ cieŋ ji̱ kɛ jɛ. But di tekɛ understanding ram mɔ kɛ society mɔ. But ci nɛy ti nyin ŋuan ci kɛn a ŋäc nɛy ti tɔt. Kɔr yom diɛɛr la guic mi ti kɛ mey thi̱n ta̱a̱dɛ mi ciɛ guic ram mi bo̱r mi ciɛ nɛn. Mi la guic kä Bible ca gɔ̱r tëëkɛ Satan. Thilɛ Satan te diɛn gɛɛr ram mi bo̱r. Thilɛ Satan te diɛn gɛɛr ram mi bo̱r. For your information. Thilɛ Satan te diɛn gɛɛr ram mi bo̱r. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee lat kä ja̱ thi̱n kä ca puɔ̱ny ni nɛn. Satan ram mi bo̱r. Mëë nööŋ kɔn ro̱o̱l mɛ ca kɔn nööŋ kɔn nɛ bi kɔr bi inɛ nɛ bi kɔn bia nɛy ti gɔw. Nööŋ kɛn kɔn pa̱ny bi kɔn ran nɛy ti gɔw bi kɔn luɔ̱ŋ lɛ tekɛ mi ti kɔn kɛ brain. Mi ti kɛ brain then ti jiɛk kiɛ bä lat. But mi thili brain kɛn ɣöö community dun thilɛ system kɛl. That's why ba gaat kɔn ba kɛ thuk tin kɔn. Mi la guici tekɛ police ni, guici tekɛ jiɛli, kɛ kɛ jany ni court house ni. Those are kɛ business. Wa riɛk wa create kuut ɛnɛ mi ci pɛn thi̱n a riɛk du. But mi guici jɛ jiɛk, don't go there. Rol ti kɔn thi̱n ɛ business. Mi näk na puɔ̱ny ni jɛn kual go̱r puɔ̱ny ni mɔ ko raan ɛ expensive mi ci li̱w. Kakä ni naath ko bakɛ näk kä cikɛ nɛy diaal kɛ minority. Ci kɔn nɛy car kuro amäni Hispanic community. Amäni ji̱ Asia kɔ̱kiɛn ti ci ben rol mɛ. Rol mɛ, rol mi jiɛk, ci rol mi gɔaa. Min thuk gaat kɔn ɛ kɔaŋ kɛn tap. Ci kɔn moc kɛ geŋni. Kɛ ɣöö ci kɔn thil kɔn system kä community kan gaat pieth ɛ kuey. Gaat kan kɛ pieth ɛ kuey. Min guic kɔn kɛ jäl kɛ kuey kɛ ca ba̱ny duel bi na wä kä party ni kɛ 8 hour kɛ more than that. Bakɛ lɔ lock in. A yɛn gua̱a̱th dee kulɛ engage kɛ community. Gua̱a̱th kun a la busy kɛ 10 hour gua̱a̱th mi lät kɔn show off. Ci ru cuk kɛ ben ti gɔw kɛ nice car mi ci lak. Kɛ di̱t wun in cieŋ ŋa mi cia pay kɛ yio̱w kɛ pay yɛn ji̱ musician ni kɛ ba di̱t wun ba la rɛc. Kɛ kɛn diaal yar gaat kɛ ci kɔn focus gaat kɛ kɔn focus rɔ̱dan. After ci kɛn jiɛn kä tin, ci kɛn jiɛn kä young age gua̱a̱th dee control thin. And then ci ka nɛy di dit ci dil jiök lɛl ni mɛ bɛ lo̱k bi nyiŋi ji̱. That's why cikɛ involve kä gang activity. We are not doing nothing about it. Guic kɔn ni nyiŋ kɔn lät kɔn kɛ party ciɛ ŋak after party ciɛ ŋak. Event after event mɛn something mi ci thɛn mɛk. Gaat kɔn cieŋ kɛ dee bɛl la ɣɛn. I hope bä ni wan agree kɛ. Cieŋ kɛ dee bɛl mi ci gaat jiɛk. Yɛr kä kɔn cikɛ yɛr, cikɛn jiɛk kɛ rɔ yɛr kä kɔn. Wä kɛ mɔ kɛ gek näk kɛ rɔ̱diɛn kiɛ bakɔ näk kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Bikɛ näk kä taap, bikɛ näk kä kɔaŋ. Näk kɛ kɔn, kɔn parent. Kɛ ɣöö ti lät kɔn kä Western world. Kɛ nyiŋ riɛŋkä. Ci rɔ mat kɛ kui̱ ŋɔaani. Ci ko̱r riɛk kɛ bɛ kɔn kui̱. Ti lät kɔn kɛ nyiŋ riɛŋkä kɛ ɣöö cakɛ la kä Africa gua̱a̱th cuc na thi̱n. Kɛ wäär mi ci tɔ̱ɔ̱c ba i̱ yɔt kä ko̱r te ti wat mi li̱w kɛ duŋ kuan. Ba bak yɔ bi yot jɛn dhiec jak kiɛ 20 kiɛ 20. Ɛn a man mi ci jek kɛ ɣöö bi yɔt piny. Ti lät kɔn kä wäth kɛ nyiŋ riɛŋkä cikɛ nyiŋ nɛɛni ti bek riɛk. Ci kɔn wi̱cdan wec kɛ riɛkdan, ci kɔn la ni nyiŋ kɔn, ci kɔn riaŋ puɔ̱nydɛ. A problem. Bɛ ji̱ yar kɛn bɛ community bɛ yar. Mi guic ni diɛn ruac kä social media riwdiɛn kɛ nyin riɛŋ kɛ yɔ̱ŋ ni kɔn kɔn ɛ te wɛth riɛŋ thädädiɛn. A duŋ thilɛ kuän. Ɛ wi̱i̱ kä Walmart ca gɛk thil i̱ lat. I don't think tam dee kä social media ko dee your internet dee gɛk. Dit diɛl kɛ problem dit mɔ ci bä diɛl nɛ kɔn kä Africa kɛ duŋ kɔn. Ɛ very jɛ na disappointed ko ci gaat gɔw dee na luɔk ci wee kuɔny in every single day. That's too much. Kä kɔn ci yɛn i̱ diaal dɔ̱ŋ kulɛ ti jay ro̱diɛn. Ala dhol ti tian i̱ tin dɔ̱ŋ kula bi kɛn mɛn ni kɛ nyier kɛ dhɔl bi kɛn wuni. Cikɛ rɔ kuɛn. Yɛn i̱ ti tuun kuɛn tekɛ gaat ti tian i̱. Guan wuni nɛ bia responsibility bia jɛ kan. Bia gaatkun brainwash ɛŋot ɛ kui̱ bia kɛ engage kɛn in Nuer community activity. Kɛnɛ bɛ dhil bi cieŋ tekɛ ŋuɔ̱tkɛ bia gaatkun bia keep busy kɛ gaatkun. Mi ca weekend bi ram kɛl mi lɛt kɛ weekend ram kɛl bɛ gaat bɛ naŋ gua̱radiɛn bɛ kɛ naŋ movie theater. Kä bɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ thok Nuɛri or this bɛ kɛ keep. Kä gatdiɛn bi nɔy bi tɔc dhɔru kä gat wa cu tɔc dhɔradiɛn mɛ gat nyimuɔɔr a te dhɔriɛn. Kɛ gat nyimuɔɔr mi cɛ jiɛk bɛ gat rɔ bi yar. Gat dämuɔɔr mi cɛ jiɛk bɛ gat rɔ bi yar. Cɛ them them mi jiɛk gat rɔ jiɛk bi gat dämuɔɔr bi yar. Canɛ cieŋ ciaŋ rɛɛk a gat overnight bi gat in tɔ̱ɔ̱c dhɔradiɛn, forget about it. Ci lo̱ŋ ni gaat ram mɔ bi tekɛ ŋuɔ̱t dhɔaaru. Kɛ ɣöö tëë gaat ci jiääk bi kɛn lo̱k kɛn li̱eŋ ciɛ man bi kɛn ben dhɔru. Kɛ mɛnh gaanku. And then ci pay attention kä ŋa̱c ci ben cieŋ. Bikɛ ben jäl kɛ taap ba gaat engage kɛ riɛk kɛ problem ni kɛ taap bi gaat bikɛ jiɛn gaatku. Bi kɛn taap ma. Ku gat mɔ cɛ liɛŋ cɛ go̱r cɛ ben dhɔru jäl kɛ mɛnh gaanku. But ci pay attention gat ŋa̱c ci ben duëël. Kɛn diaal yär kɛ gaat. Bi dhil tekɛ security, bi dhil tekɛ pay attention kä ciëndu a gac ben cieŋdu mi gaat nyimuɔɔr mi jiɛkɛ kɛ jɛ bi dhɔr bi block. Gaat muɔɔr the same thing. Gaat nyimuɔɔr ɛn gat warkädu. Mi guiy kɛ ci kɛn ci mani liŋ dhen kɛ jɛ bi cieŋdu kuuni ni bik ben dhi wa dhɔr waydɛ. No. Ca go̱o̱r jɛn the problem right itself. Cieŋ kɔn kä Western world ci kɔn cieŋ kä Nuer community. Mi kɛn cieŋ rɛɛk ciaŋ rɛɛk lɔ ciɛ jiɛk gi. Ala wä bi cieŋ ciaŋ mi gɔaa ciɛ gɔaa yɛ dhen yɛr ni gɔaa yɛr ni gaat ku kä bi jiɛk. Ciaŋ rɛɛk cɛ gɔɔy Nuer mi nan cɛ go̱r. Bi ji̱n too much i̱ gat nyimaar ben i̱ gat dämaar ŋuɔ cäŋ jiɛk. I̱ gat dämaar no ciɛ jɛn. Before bi kɔn ben mi cɛ ben cieŋ bi thiec jɛ ɛŋu jiɛc kɛ ji̱ mi man yɔrɛ kɛn gua̱n. Gatdun cɛ ben cieŋ dä ɛŋu. Bi mani la̱r duɔ̱ɔ̱r bi gua̱n la̱r duɔ̱ɔ̱r. Mi kɛn ciɛ mani liŋ bi jiɔn lo̱cni jɔk lo̱cni ciɛ muɔ̱ɔ̱n kiɛ mi lo̱k jɛ lo̱cni wä gua̱ wi̱i̱ thi̱n cɛ ben cieŋ dä. A jɛn bi kɔn ba gaat educate bi gaat mi jiɛ bi kɛn cu ŋa̱c ku thä gat bi lɛ jiɛn wä dhɔr mi ku ba wä jiök cin ɛ go̱o̱r lo̱cni dhɔrun. Ba gat ba ŋua̱a̱ŋ ben cieŋdiɛn mi wee gua̱r di na wä gua̱r diɛn. Bi gaat bi prevent ko bi jal gan in kiɛn ti jiɛk. Bi take care for your children kɛ weekend la busy kɔn busy kɛ ŋa̱t kɛ social media kɛ community activity lɛ kɔn nan tɛnɛ. Bi ji̱n busy kɛ gaatku bi kɛ naŋ kɛ vacation. Bia wec dɛ diɛn ci kɛ holidays this time di jiɛn di wec dɛ diɛn gaatku. A jɛn wec ɛ cieŋ kɛ ji̱ wɛth. Kɔ yɔm diɛn gat ni man te dee ben cieŋ dɛ mi cɛ na liŋ. Kä bum kɛ lɔŋ a yɛŋ gɔwkɛ. Liŋ li ci tham bä dhɔran diɛn. Di yɛn ben la ja̱a̱. Kɛ gua̱a̱th tɔt bia luɔc jɔk tham tɔc overnight dhɔran diɛn liŋ li dhɔ gɔ. Kɛ ŋi̱c kɛn kɛ ti diaal ci kɛn kɛ lat kɛ wec diɛn. Nɔmɔ jɛn ciaŋ kɔn gaat yɛn ŋi̱cɛ. Gaat kɔn yɛt kɔn. Kɛ kui̱ kɛ tel kɔn cikɛ thuɔ̱k kɛ ka̱a̱cni kɛ mi gui̱ci kɛ tin ci kɔn la those community activity kɛn diaal. Tëëkɛ kɛl mi ca achieve cäŋ kɛ kɛl. The only thing ci kɔn achieve ɛ dɛɛŋni ɛ lo̱k kɛ rɔ ɛ däk community kä kɛ nyir. Ku ba community ba tok ba thil yut ba yuɔr piny. Bi nɛy ca kulɛ lɛl a kua̱r tin ca trust ba yio̱w cam wa thiec bi ɛ gaak. Ki kɛn diaal moc kɔn kɛ problem ni kɛ däk community ni. Community mi di kuɔt rial kä dee gaat pieth thin. Ca jiäkni jɛn gua̱a̱m na tekɛ division thin ci cieŋ ŋak dak ci wä nyɔk mat, ci cieŋ ŋak dak ci wä nyɔk mat. Te tɔk in diaal kɛn yar kɛ kɔn kä West kɛ ɣöö ci na dit ci tha̱a̱ŋ nath ŋäc kɛ ɣöö ci raan dit ci gaat te gaat. Still you act like maybe kä West mɛ yin 24. Bi ruac kä social media kɛ language mi than mɛ kä cɛ ram mi dit kä guic gaat li̱ŋ kɛn guic kɛ naath tekɛ lat a ka̱n dɔ̱ŋ cɛ rɔ mɔ ciötdädiɛn. They listen to us. Yɛn ku la guic ku gat dee kɛ liŋ li̱th ni mi duɔl lo̱k ji̱ ruac kɛ social media cɛ bi la̱r ji̱ bi dun a jiɛn cɛ. Sometimes dee inak bi li̱w. Mi la mɛth a tap kä la ruac ji̱ jiɛk. Then we don't, guic kɔn kɛ gaat kɔn lɔcdiɛn kɛ lɔc liŋ li̱th ni kɛ peth kɛ ro̱o̱l mɛ kɛn daw ro̱o̱l mɛ. Ku la kia guic liŋ li̱th näk kɛn gua̱nikiɛn. Yɛn thim ta̱a̱ gaan kɔn wi̱n kä wuɔth wuɔthkiɛn mi ji̱n ruac ji̱ ruac diɛn te ji̱ näk. Ci ni ŋuan ci kɛn understand i̱ gatdä. No. Dap kɛ ro̱o̱l diɛn. Pith kɛ ro̱o̱l diɛn culture tekɛ thi̱n ci culture ro̱o̱l a. Min nɛ gaat kɔn ɛ system ro̱o̱l mɛ lɛl jɛ tɛt mi kui̱ci jɛ bɛ la. Kä ɣän a lan ciaŋ ben a repeat ko media ba duɔr repeat ko ba liŋ ram mi kɛn show kɛn ben kɛ show. Taap ti la liŋi kɛn kɔaŋ lat kɛ kɛ tɛt ca kɛ naŋ kɛ neighborhood dɔ̱ŋ cieŋ kɛ public housing. You are renting apartment very, very, very crowd. Ŋäc government wec mɛ jɛ ba taap ba nöŋ thi̱n ji̱ diɛl nöŋ taap kɛ liŋ liŋ ni kɛ police ni kɛ politician ni. Ci ni gɔw ni kɛn kɛn ŋa̱ yɛ kiɛ la ben ni pua̱nykiɛn. Base bi kɛn small bikɛ la wuk ni gɔw ci dress up ci yɛn bikɛ kɛ riɛk ku ba community bi observe. Ŋa̱ ni cieŋ thi̱n ŋuan tɔni. Ba taap nööŋ kɛn. Ba bɛ gɔn ni gaat. In cie ku jiäk kɛ cie ku kɔk kɛ ji̱n diɛl lɛr kɛn wä ci maath bi ci maath bi cu jiɛn bi jiɛn kɛ mac bi na wä näk kiɛ your best friend bi wä näk. Dɛl jɛ kɛ tet ku ba population ni car ba thuk. Ɛ lat mi lɛl kɛ nɛ kɔn car jɛ kɔn kä United States kiɛ Western world in general nɛ car jɛ kä particular kä United States nɛ ŋuan. Mi tekɛ rik ŋuan. Mi nɛ kɛ run every single day jɛn the same issue mi guic Chicago kä US jɛn the worst nak gaat nɛ kɛ run every minute. Jɛn wee lɛt kä wɛth lɛl jɛ kɛ tet. What, who are we? Pay kɔn ben 30 years later. What about African American over 500 years? Is still cuc kɛ loŋ. Kɛ kɔn ŋa̱ni. So wec mɛ mi ci kɔn ben bi ram mi kɛ ben dɛ riɛk dan ɛ kɛl mi ci ben ŋäc ci ta̱a̱ gɔaa luk gaat kɛ yɛn family bia ruac kɛ ta̱a̱ dhɔaarun. Bi ma bi kɔn mat ro̱o̱l mɛ kɛ jiɛn kɔn riɛk kɛl ɛn an ti kɛ dhɔriɛ ti kɛ gaat kɛ. Bia ti kɛ system dhɔaarun. Bia gaat ku control thil rat diɛn bi cieŋdun thil gaat kiɛn bä mɛn gaat nɛn kiɛn dɔŋ kɛ watkun kä jiɛkɛ they will never come back. I mean, kɛ jɛ bi cieŋdun. Kuny kɔn a ni ciaŋ all the time, all the time, all the time, like this is too much. Dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee ɛɛt kɛ bä päl ni mɛ kɛ ni mɛ cim dee thuk walɛ ŋuan jiɛtdɛ. Kɔn cieŋni kɛ ciaŋ rɛɛk. Mi laŋ liŋ kɔr yɔm diɛɛt mi ci ca mi tɛk gaat ca gaat kɛ dap ca dap ca tɛk gaat kɛn ɣöö kɛn tɛk gaat ciek dee duet. Liŋ li̱th cäŋ kɛn ni kuɛn a la life insurance la ja pay. In case mi wëë li̱w. Ci na bi lo̱c cuuc your life insurance bɛ ji̱ kuɔny. Bɛ tek mi ba jek your family. Lɛ kɔn dual kɛ ni ji̱ ŋuan dak kɛ bi ran tek life insurance. Duk iŋet nan rɔ̱diɛn. Ɛn raan bɛ li̱w. Ciɛ go̱o̱r bi tha̱a̱ŋ nath bikɛ lɔ mac riɛk kä ba yio̱k lɔ thol ku ɛn kuɔny nath ro̱o̱l mɛ very expensive ciɛ kuɔny Africa. Ɛ business. Mi guic guäth ɛn a kuɔny thi̱n ɛ business. Puɔ̱ny raan mi cɛ li̱w ŋa̱ckɛ jɛ bi kɛn yio̱w jek. Dual kɔn ku bi ran insurance bɛ yuɔr piny kɛ family dɛ in case i̱ riɛk tuɔɔk. Bi insurance bɛ gat bɛ ji̱ pay bɛ ji̱ kuɔny kɛ nɔ bɛ gat kuɔny dual kɔn kɛ latdɛ. Kä ŋäc jɛ bi li̱w. Any family make sure bia tekɛ life insurance. Bi gat ku dial a thi̱n. In case ci li̱w ji̱ ram mi di̱t ni jɛn bi life insurance bɛ ji̱ kuɔny. Ɛn ram mi ci li̱w bɛ life insurance bɛ kuɔny. Ci na dual kɛ latdiɛn jɛn wee tek naath jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ko thil ram bi duɔth cɛ li̱w. Thil ram bi ruëëc, thil ram bi ruëëc kɛ lia̱a̱. Kä kɔr yɔmdiɛn wi̱i̱ dho̱rikiɛn di guic life insurance number one. Mɛ ku kɔn yio̱w thol bi kɔn raan kulɛ nhɔk kueer nɛ cɛ li̱w ba yio̱w kulɛ thol bi kuth dhiee yuɔr piny mëë dan mëë ti gat mɛ tëëk ci yio̱w kuth dhiee di yuɔr piny mɛn cäŋ kɛ lɛ bi yuɔr piny go̱o̱r cɛ li̱w. Ɛ nhök. Bi kɔr bi nhɔk kɔn li̱w ciɛ nhök. Ɛ ci ɣɔm ni jɛn. Ɛŋu dee ci kɔn pɔl kɛ thol yio̱w ni kɔ ci raan li̱w kɔ ba yio̱w yuɔr piny. Kä gua̱th cuc raan dɔ̱ŋ tëë duel wal. Mi cɛ thiec kɛ ɣöö nɛ moc kɛ yio̱w bä wa pir kɛn ɣöö ta̱a̱ duel wal bi cuk yio̱w kɛ dak. Thilɛ rial mi yɔl piny mi cɛ raan kulɛ li̱w. Bi yio̱w diaal bikɛ ka̱c, bikɛ ka̱c quick. Nɛmɛ dee raan nhök. Nhök ci ɣöö nɛ ci raan li̱w bi yio̱w yɔl piny. I̱ ba i̱ nɛn kä leth ti kɛ 500 yɔl piny kɛ 1000 kɛ 800. Nɛmɛ ci nhök. Ɛ show off. Nhök tëë thi̱n gua̱a̱th kä riɛk, kä riɛk tuɔɔk. Bi raan kui̱ cuc bi moc kɛ yio̱w bi kuth dhieec. I don't think dan dak ni bi yɔr piny. But mi la̱rä kɔn ɛn a kɔk kɛ insurance kɔn parent. Bi gat wä lath kɛ insurance. Kɛ kuɔc nath thilɛ guut kɛ bi na li̱w thilɛ mi ŋa̱a̱kɛ li̱w nath whether ci lia̱a̱ li̱w gat bi dhil li̱w kɛ juey bi li̱w kɛ dɔŋ. You have to have a life insurance. Ku thol yio̱ni ku nɛy ba yio̱w thol kɛ raan li̱w cɛ dee kɛp cuɔ̱ŋ. Lia̱a̱ cɛ dee kɛp cuɔ̱ŋ tëë thi̱n jɛn kul guic bi dee moc kɛ insurance kɛ run cɛ kɛl ci jiɛɛn dhin. Thil nɛy ti ba lɔ keep busy kɛ nɛy go̱r kɛ yio̱w kɛ ji̱. Ji̱ go̱r kɛ yio̱w kɛ bi yio̱w insurance du life insurance ci pɛy kɛ yio̱w kɛ run diaal bɛ ji̱ kuɔny. That's too much. You have to buy life insurance tomorrow. Buy life insurance. Cu dual kɛ jɛ. Lia̱a̱ bi li̱w, bä li̱w, ŋa̱cɛ bä li̱w. Yin kui̱ bi li̱w. Dual nak lia̱a̱ than a luk ɛ latdɛ. Ɛŋu? Mi cieŋ a dap kɛ ji̱, the next move ɣöö bi li̱w. Ram mi li̱w cɛ riɛk a jiäkä. Nɛy in cuc tin kua yul a thol kɛn nɛy in cuc. Kɔn thuny mi ci kɛn li̱w, ba yi bi thol kɛ yio̱w jɛn kɔn nɛy in cuc. Ram mi li̱w thilɛ mi la ŋäcɛ. Nɛy in cuc, nɛy in thol kɛ ŋuak, thol kɛ yio̱w kɛn nɛy in cuc. Kɔn ŋäcni rɔ kɛ life insurance. Bi gaat ku bikɛ la thi̱n bi pay a month, ci mi pay car insurance. Okay? Nɔmɔ banɛ educate. Very important. Ku lia̱a̱ something mi te thi̱n every single day. Thilɛ ciɛŋ mi te pak ci raan li̱w. Any community. A part of life. We live, we die. We live, we die. Generation come and go. Ɛ mi ŋäc kɔn diaal ŋäc jɛ bi li̱w. Then why bi pak ko bi life insurance bi kɔk? Ci kɔn ni te Western world, we have to buy life insurance. Bi gat wula thin bi pay a month, bi pay car insurance, ki pay your rent. Yɛ la bi kɔn yɔm diɛn, mi gui̱i̱r a kan lɛt, mi di̱t ɔ. Ko ti kɛ lat bill to pay. Mi ci ben ni gua̱a̱th ko ci retire, bi ti kɛ yio̱w retirement. Kä sometime ba ni ŋuan ti kɛ retirement, ti kɛ na lɛl. Yio̱w lat kä ro̱o̱diɛn ko wi̱i̱ lɛt, ti kɛ yio̱w. Company mi tekɛ benefit, jɛn company la go̱o̱r bi raan lɛth thi̱n. Bi tekɛ 401(k), cukɛ käm raar kädɛ thi̱n. Don't touch nothing. Cäŋ kɛl mi wut dit ben ci retire, kɛn yio̱w dɔk, yio̱w dɔk gɔw bi kɛn wä luɔk. You have to invest in different way, bi tekɛ life insurance. Kä bi dhil tekɛ ŋa̱t 401(k). Cukɛ touch. Keep them there. Kɔn banɛ ciɛŋ wɛth, banɛ bi kɔn a ŋa̱c kɛ wä ciɛŋ kɔn thi̱n. Thil mi dual kɛ naath ca lat. Anything ba lat, ɛ lia̱a̱, ɛ tëk, ɛ ŋu, thil mi pal kɛ ca lat kɛ ɣöö ti diaal kɛ nyiŋ live. Thil mi ci na dual kɛ duɔ̱ɔ̱r, kɛ ɣöö computer dan dual na kɛ lia̱a̱, bi na dual na kɛ lia̱a̱. I̱ ba wä da̱ŋ ŋɛɛt, cɛ nɛ kɔk kɛ life insurance. For what? Kui̱ci mi wee baak, kui̱ci mi bɛ baak. Thraŋ ŋäc run kä jɛ, whether ji̱n healthy, you still take a bit nak. Ti ni ŋuan go̱o̱r ruac mɔ. But ba lat yɛ. Ko jɛn wa yɛ tek na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, sometimes you pay much attention kä television, lat kɛ wä ji̱ wɛth. Thim pal, thim ti na dual kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ala ya thiec kɛ kä media kɛ ɣöö mi thiak lia̱a̱ kä ji̱n ram mi ŋa̱c kɛ ji̱n politician. Ɛ bi lat bä anytime bä li̱w. Kä ci dual kɛ lat. Kä ba ji̱ thiec nɛnɛ mi ci li̱w ɛŋu go̱o̱r ba lɔ kɛ ji̱ mɔ. Mɛn thiec ran kä media gua̱dɛ ɣöö gat bol thok ŋet na. Ti diaal. Kɔn diaal kɛ contemporary human, tham duɔth. Ciɛ li̱w. Tham dee lia̱a̱ leny. Cua lɛ ca liɛp kä ca lɛc. Ɛ duŋdan kɔn diaal. Ɛn raan cɛ bless kɛ tëk, kä cɛ bless kɛ lia̱a̱. Kɛl tɔ bikɛ ŋa̱c. Tɔ diɛn, mi bi kɔn a ŋa̱c. Lia̱a̱, Ɛ something mi part of life. We, like I said, we live and te kɔn kä banɛ jiɛɛn. Mi wi̱i̱ tekɛ knowledge about death and tëk. Te mi dual kɛ ji̱. Ci bi dual ŋɔak kɛ bikɛ lat. Kɛ duŋdan kɔn diaal kɔn nɛy dap kɛ rɔ. Amɛn jɛn. Ɛn mi dony, ɛn mi dap rɔ. Liwɛ. Kä dap, kä tëkɛ. Bɛ tëk kä bɛ liw. So guan ɣöö nɛnɛ min lar kɔn ɣöö nɛ kɔn i̱ te Western world cieŋ kɔn kɛ expensive countries. Mi ci raan liw ɛ business kɛnɛ ikɔ kɛn tek kɛ mɔn. Kɔ bi yɔan bi kɛn yio̱w di 15 kiɛ 20,000 kɛn kɛ jek kɛ ram ci liw. Ɛ business, they're making money. Kɛ kui̱ kɛ liw na. Mɔn cakɛ lɛni cakɛ thiäŋ. Ni ŋua kuɔny na thin kɛ tha̱a̱n in kɛ nyiŋ millionaire ni. Mi kui̱ ji̱ jɛ. Kɛ nyiŋ millionaire ni riwdiɛn diaal. Ran kɔ kɛ lɛn gua̱a̱ kui̱nykɛ. Bɛ lath kä city, bɛ lath kä commercial. Lakä lath kä commercial mi kɔakɛ thor biɛli. Kiɛ liŋ tëëkɛ funeral home gua̱a̱ ba puɔ̱ny ram ci li̱w ba naŋ thi̱n. Ɛ business kä ji̱kɛ. La lath kä commercial la kɔn a kuɛn. Bi guic sometime jɛ ben bi TV bi change dual i̱ lo̱k rut ɔ bi liŋ. You need to have experience kɛ everything. Ti dial kɛ business. So gɔaa ni bi kɔr ŋi̱i̱c kɛ insurance, mi latdɛ bi kɔr ŋi̱i̱c kɛ insurance. Dɔ̱diɛn mi di̱t jɛn wun ni ɛn ram tekɛ gaat, ji̱n ti kɛ gaat, bi take care kɛ gaat ku, pay no attention kä ti dial lat bi reduce kä ti lat kɛ nyiŋ, ti lat kɔn kɛ weekend kɛ nyiŋ ŋu pan ni ci gaŋ ni kɛ nonsense riwdiɛn dial. Bi time engage kɛ gaat ku. Bikɛ naŋ kä vacation, lɔcdiɛn tɛth, bikɛ cikɛ bi lɛ wä gua̱a̱m jiɛɛk ku lɔcdiɛn tɛth, ban te wä bi thar bä te wä vacation. A jɛn kula guic mi kä youth malkä, mi naŋ gaat thin nɛy wä thin, a nɛy gɔaa, lo̱k yɛn nɛy ŋuan. Youth mal gɔaa, I like it, ku kuɛ gaat engage, ku bi rɔ nhɔk, ku bi tekɛ leadership. Ɛmɛ gɔaa. Ku duel mi ci duel ciaŋ a cieŋ a duel mi kɔ 1 million US dollar. Dee jɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Ti kɛ nice car ni gɛɛ ni ciaŋ bi dhɔl mi gɔaa bɛ jɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Puɔ̱ny go̱o̱rä bɛ jiɛɛn. Puɔ̱ny go̱o̱rä bɛ wä kä vacation, bɛ wä gua̱a̱ mi lɛ leth lɛ wä nɛn gua̱a̱ ti kɛ kɔc. Lo tɔc kä hotel somewhere. That's jɛn go̱o̱r puɔ̱nyɛ. Puɔ̱ny cɛ gua̱a̱ kɛl cɛ go̱o̱r weather gua̱a̱ mi tëëdi gua̱a̱ no cɛ go̱o̱r. Go̱o̱r bɛ jiɛɛn. That's why nɛy ti dɔ̱ŋ ni kɛ ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ran wä kä vacation. Tha̱a̱n in ti kɛ jiɛɛn already. Ci wä kä tha̱a̱n mi jiɛɛn mi ti kä Arizona, dɔ̱ŋ ci wä New York. Kiɛ ti New York ci wä kä Africa, kiɛ ci wä Europe, anywhere. He plan a year. Kɔr yɔm diɛɛt. Ala kɔr yɔm diɛɛt puɔ̱ny nɛ jɛ life. Ku ŋäc jɛ cɛ ti nyi ŋuan cɛ kɛ guic. Yin kula guic mi ti gua la du bi a ɣɔr ku nyiŋ vacation bikɛ keep. Cik bi use for no reason. Bikɛ use again the year. Ku bi kɔ vacation. Gua la thin a ɣɔr ku cu baŋ yin nɛ ca tekɛ vacation a ɣɔr takɛ 8 hour. No, thilɛ luɔt. Keep kɛ a wä ni kɛ December. Kɛ cäŋ kɛl bɛ ben soon, a ɣɔr ku bikɛ keep until December. Muc December jɛ thia̱k a cieŋ a ci ben kä pay wäl kiɛ pay wäl kɛl bi vacation bi lath rɛc. Bi ku gua̱a̱ ca rɛl yɛn a family. Bi a ɣɔr ku ci ŋuan dɔ̱ŋ bɛ inaŋ 2 week. 2 week vacation ŋuan kɛ loŋ wɛth. Bi cu wi̱c wi̱i̱ thi̱n. Ci kɛ lath rɛc. Bi cu kɛ vacation kɛ 2 week kɛ ti kɛ ciɛk. Mi ben kɛ ti kɛ a ɣɔr ci save kɛ 1 year. A jɛn wee cieŋ a ji̱ wɛth kä jɛn ban cieŋ thi̱n kɛ cieŋ kɔn kä wɛth. Bi cuat bia tekɛ vacation kɛ gaat ku wec cia wä rial kɛ yɛn family bia wä gua̱a̱ kɛl. A jɛn wee tekɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, a jɛn wee kua gaat in gec kɛ jɛ kɛ bi gaat cu ŋa̱c bi gaat ti gua̱a̱ kɛl. This is very important. A jɛn bi kɔn diaal a ŋa̱c. Tɔ̱tɔ̱ kɛn yɛr kɛ gaat mi wa gaat ŋi̱i̱c nɔ yɛn ɛ tian in dɔ̱ŋ kulɛ gaat yɛn ɛ tian in dap te tuɔ̱ŋ dap tini guɔ̱ɔ̱r tian in. Ti tɔ̱ dap tini a jɛn bia lat. Bi a ɣɔr ku vacation a ɣɔr bi keep gaat bi in gec ni ciaŋ bi ti pay attention 24/7 kɛ gaat ku gua̱a̱ ti kɛ thi̱n. Bia jal kɛɛl wä kur bi kɛ naŋ. Ti gua̱a̱ wä kɛ thi̱n kɛ ro̱diɛn. Ku pɛm la tëë kɛɛl. A jɛn wee bi kɔn gaat kɔn gaŋ kɛ criminal activity ni. Thil wee dɔ̱diɛn kɛn family kɛn generation kuk lɛ thuk kuk kɔl kuɔy nikɛ kɛ nööŋ kɔn nikɛ kɛ bikɛ ben gɔ̱a̱r. Kiɛ bak bi dap rol mi kɛ bikɛ nɛy di bak pith bikɛ ben gɔ̱a̱r. Kual kuk kɔl kuɔy ni nɛy ti tiɛn ni ti rap piɔc ci ran. Kä ti kɛ kuɔy ni kɔn run. Ram di la kuɔny ram tɔt thil ram tɔt di kuɔny ram di ciɛ culture mi gɔ̱a̱r. Ɛ western culture mi jiɛ ku bay wä kath nhiam. Ciaŋ tëëk nyiŋ tëëk ci na dual kɛ la diɛn tin gɔw na thil na dual kɛ ti diaal bakɛ lat. Bä pek nɔ advice kɛ. So lɔcdan ci jiɛk kɛ rik diaal ci tuɔɔk kä Western world kɛ kui̱ gan kɔn. That's too much. Ci lɔc nath met ci kɛ thuɔk wi̱i̱ nan cieŋ kuɔny nyap tɔt kuɔny. Ani raan take responsibility for your family. Kuan engagement ni kɔn ni nyin kɔn kɛ na rɔ guic kɛ weekend 26 a.m. to 1 to 12. Wuni kɛ bi na kiɛ tomorrow. Bi gat ku lɔ jiɛn. Lɔ gat du kiɛ lɔ ben cieŋ ba cieŋ riɔk. Del gat ta ba gat du bi luɛŋ. Ba ŋɔak bi kual cieŋ du gat du kiɛn cieŋ ŋäc. Cakɔ go nɔ muɔ. Ɛ time ku bi pay attention kɛ gaat ku. Aŋa ci ben cieŋ du mɔ gaat ŋa gaat ku ci wuni ŋu kɛn la do. Again, so mu kɔn cieŋ ciaŋ wɛ guath mɛ kɛ wɛ lɛt kɛn gaat. I think bi di gan kɔn bikɛ reduce. Mi yɛ gaat kɔn ku kɛn kɔn tam engage kɛ kɛ mi ŋot kɛ kuɛ. Mi cikɛ dit cikɛ pieth guli, and then cikɛ pieth kɛ math tam na kɔam. That's why yɛn yɛr gaat kɔn ko we don't have a community center mi ŋi̱i̱c gaat. Cɛ la Somalia ni tekɛ Islam system mi gɔaa thil kɔn kɛl. Nothing. Ci mɛ lar kɛ nhiam yɛn meeting mun a guac thin bun nɛ ŋuan ko ci nɛ tɔ wecin wä thin. Kä ci na nɛ di dit. Cɛ na la teenager ni di te gaat di te gaat. Gaat kɛl te gaat. State right now la nɛ teenager di duna kuɛ. Ti lät kɔn kɛn diaal kɛ ŋuan negative ni. Ŋuan negative ni. Mi tëëk ram mi car ku bi gat naŋ rol mi bi kɛ naŋ Africa, a good idea. Ci decision mi gua ci mɛk. Bikɛ moc kɛ duel mi gua kä Addis kä ŋa̱t kä Gambela mi ɛ thuɔk mi go̱o̱r bi lak bi naŋ Gambela. Kiɛ bikɛ naŋ kä Nairobi kiɛ Kampala kiɛ Egypt kiɛ Tanzania, wi̱i̱ diaal kiɛ East Africa mɛn Southern Africa. Di gat naŋ thin Western Africa, di gat naŋ thin Ghana wi̱i̱ mi gua. Ram ci la tɛn ci la the good decision ku wi̱c jɛ mɛ mi keni system ni liŋ. And then ti kɛ problem. Wi̱c kɔn ti kɛ thurbiɛlu ti kɛ dueelu ŋun bi ŋa̱c ti diaal rɛn kua rɛn nɛkɛ whether ci thurbiɛl kɔk ki pay off is still renting. Go bɛ jiɛk soon ci duel kɔk is still a pay off ŋuɔt bi lat bill ti bi pay. Ti diaal cieŋ kɔn kä capitalist country mi bɛ system diɛ. Ti mi di̱i̱t mi jek ki la jek di mi tɔt. So ni ma jɛn dee kueŋ kɔn dee kam kɔn ki wuni nɛ ci year cɛ thuɔk. Wä kɔn kä 2025. 2025 mi ci cop mi before kɛn cop bi dhil tekɛ plan. Bia tekɛ plan as a family, as a ram kɛɛl kɛ rɔadɛ. Ki wä ci dee ben kä ci year dee tok thil plan. You have to have a plan, do something for yourself. Lap ji̱n bä ŋu lɛl wun a kɛ dit. Yeah, mi te ran kɛ gaat nyin ŋuan ti gaat ba kɛl gaat ba rɔ nɔk kɛ bikɛ dap. Bi ŋa̱c a lot of work to do. Ti a lot of work. You have a lot of work to do. Ko bi cieŋ kä apartment ni bi tek bi cieŋ kä four bedroom and above. It mean more money to pay a month. Reducing children kä Western world a good idea. Ko kɛn gaat nyin ŋuan ti kɛ ŋuan wi̱c mɛ. Mɛn yɛr gaat kɔn gaat ŋuan kɛ loŋ. Ci kɔn ju thil lät ti gɔw ti pɛy kɛ rɛn, ti pɛy kɛ duel ti gɔw. Aman kiɛ ba duel kɔk. Financial ɛ kɛl, ɛ tool kɛl mi yɛr kɛ gaat. Ku gaat ti nyin ŋuan lɛn ji̱n kä production. Tham lɛt kɔ first job mi tek yio̱w ti nyin ŋuan salary job. Parent kɛɛliw cieŋ kä public housing. What do you expect mi dee gaat, ci gaat dee mi gɔw, gaat ba dee gaat ba ŋuan, ci gaat dee mi gɔw mɛn cäŋ kɛ. They will never succeed. Ɣöö ba gaat reduce generation mɛ bi gaat reduce ci kɛn mi dap ci kɛ kɔn. At least di te gaat rɛw gaat diɔk, bikɛ te gaat rɛw gaat diɔk ɛn gaat kɔn, ci an te gaat nyin ŋuan. Ci kɛn mi ci kɛ kɔn mɛn cäŋ kɛl ku cieŋ kä Western world. So gaat nyin ŋuan ci ŋuɔk kɛ kɔn. Kɛn guɔ̱ɔ̱r kɔn teni nyiɛman kɔn kɛn gaat kɔn, ci an te gaat wäl, gaat ba ŋuan. Gaat bakɛ reduce. Bi kul ti kɛ financial stability. Mi wa gaat reduce, bi yio̱o̱ku, bikɛ your everything, bi kɛn luɔ̱ŋ. So mi yɛr gaat, mi yɛr kɔn luɔ̱ŋ gaat, ŋuan gaat, lɛn na gua̱a̱ri. Bulɛ ti guut wiɛl, yio̱w tɔ̱ ni thɔl kɛn duel kɛ run. Ŋu dee gaat kulɛ jiɛk wa̱a̱rikiɛn kɛ biɛnikiɛn thɔl bi gaat ŋuan bi kok thɔl biɛli. Di kɛ luɔ̱ŋ. Ti riɛl kɛn yɛr kɛ gaat kɔn, gaat kɔn tekɛ mɛnh kɛn gaat liŋ li̱nh yɛ bä ni nɔ bä nac dhɔl liŋ li̱nh dhɔl mi gɔaa mi hours mi very good gat mɔ rit mi dak kuk thul mi gɔaa gɛr kɛ jäl kɛ jɛ. Wee kä restaurant kuɛn mi gɔaa jäl kɛɛl kɛ pa̱a̱t ɛn bä gat wä thi̱n kɛn yɛr kɛ gaat. Mi gat in luny jɔk luny dhɔriɛn bɛ jɛn cieŋ apartment mi duac ni mac thi̱n. Kä thilɛ kuɛn. Kɛ duel mi ci na ro̱ŋ thi̱n kuɔc gaat ŋuan bi gat lɔc cu jiɛɛk bi loc gua̱ bi dhɔl mɛydɛ. Kɛ kɛn yar kɛ gaat. So mi go̱o̱r bi dhil tekɛ gaat. Yɛn ɛ ideal tini ti mi go̱o̱r bi dhil tekɛ gaat bi wut wel gɔ̱r kɛ first. Bi tekɛ degree kiɛ more bi lat gɔaa kulɛ jek. And then bi ŋu kulɛ lɛl bi kulɛ kuɛn. Kɛ ɣöö ti kɛ good job. Ɛ ɣöö bi kɔn go̱o̱n gaat kɛn gɔ̱a̱r bi kulɛ gɔ̱a̱r kä ti gaat ca bi click. Mi ŋut kɛ kuɛ bi wut wel gɔ̱rkä bi dhil tekɛ lat bi kulɛ kuɛn mi ci kuɛn. Kɛ ɣöö ti kɛ lat mi gɔaa pay good pay ti kɛ pay jam gɔaa. Ti kɛ yio̱w. Bi yio̱w invest la liŋ liŋ bi yio̱w kɔn invest first bi kulɛ kuɛn. Bi tekɛ education bi lat gɔaa jek bi yio̱w invest bi kɔk duel. Sometimes ti kɔk duel kɛn ni dap kɛn te gaat. Bi ciek ri cu kuɛn kä ti kɛ ciek mi gɔaa. Bia tekɛ financial bi gaatkun bikɛ wi̱i̱n gɔ pith ku tekɛ yio̱w man in gua̱ndiɛn ca ciaŋ rialikä before kan dap. Ɛ jɛn wɛy ciaŋ na riɛk. So kä jɛn yɛr kɔn ta̱a̱ piny kɔn ca ciaŋ riɛk ci ta̱a̱ iwal. Ɛ jɛn wɛy cuc na ka Africa go̱o̱r ni ram kɛ la tekɛ gaat ti nyuŋ ŋuan ti bat cop ba ŋuan. Kɛ nɛy tekɛ Africa a dee lɛ ŋuɛn kɔn nɛy ciaŋ wath ko di kɛ luɔ̱ŋ kɛ bikɛ pɛy. Kɛn kui̱ gan duel gɔ̱rkä kä kɛn. Bi tekɛ mɛn dhieec mɛn ŋuan gaat wäl. La du puɔ̱nydɛ cɛk ala ciek kɛl kɛn gaat ciɛ luɔ̱ŋ. Kä bi lɛ kuɛn kɛ ciek kɛ rɛwdɛ kiɛ ciek kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛ jɛn lat ɛmɔ yɛn kul kɛ yɛn kuɛl kɛ gaat kä Gambɛl kɛ cak luɔ̱ŋ. Kɛ rom guanikiɛn kɛnɛ manikiɛn. That is the problem. That's why society dan kɛɛliw bi ŋuan ni criminal. Kɛn gaat ni ŋuan diaal tɔ riwdin diaal ci rɔ bi luɔ̱ŋ bi kɛn end up ala wä kual kɛ ni ŋuak. Ku cakɛ pith kä environment mi thil duɔɔr ɛ manikiɛn guanikiɛn. Cɛ ku thuŋ ciaŋ rɛɛk ci ta̱a̱ nuɛr mɛ wal. Guiy Gambɛl tëë ni kual ŋuak nakä naath kɛ wäär. Kɛ kɛn the same gaat tɔ̱ni ku ni ka̱n kɛ pith gua̱a̱m tekɛ ŋuak ku guanikiɛn ci kɛn responsibility kɛn thɔl. Ca dak kɛn ciek. Ciek mi ci ban piny tëë gaat dhieec dhɔn ŋuan kɛ nyiɛ kɛ niɛɛr ɔ. So ci kɔn ben kä ciaŋ rɛk ci ciaŋ nuɛr mɛ wal. Mi go̱o̱r bi dhil tekɛ gaat, bi dhil tekɛ yio̱w. Bi dhil tekɛ duel gɔ̱rkä, bi lat kulɛ jek. Bi yio̱w invest, bi kulɛ kuɛn. Bi gaat cu tok, and then bi gaat cu jek, bi gaat cu pith, gua̱a̱m tekɛ ŋɔak thi̱n tekɛ dhɔr mi gɔaa.